Ndatanze mwiriwe na mwaramutse bakunzi barundi kazi banyarwanda banyafrika eka namwe mwagize amahirwe yo kumva runo rurimi rw'ikirundi turiko turakoresha. Uno munsi n'umunsi w'amarira, n'umunsi w'akababaro kadasanzwe, n'umunsi w'imyimyozo, n'umunsi w'imyidogo hariya hakurya ya Kanyaru mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, aho nazindutse nsanga telefone muri boîte de réception hasa nahuzuye kubijanye n'imiryango iriko iranyandikira itabariza abana babo, gusa bikabagorera aho umusanga umuntu umubajije none yitwa gute kugira tumuvuge ngo yabiragoye kuko baca biyumvira ko ari twebwe imiryango yiwe twabivuze twaca dusigara turagira ingorane ni mudutabarize muri rusange. Aha naho akaba aramarira menshi n'ukuri yaraye atashe mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda, aho hakozwe ikintu citwa kunyuguta canke gucucuma izina munyarwanda yinyegeje muri M23 muri zambwebwe za Sarambwe n'abandi bagiyeyo nka RDF, aho mu gisirikare cy'u Rwanda tuza kugaruka kuri ino nkuru. Bivugwa ko hari iserera canke induru canke imvururu mu gisirikare cy'u Rwanda, aho leta ya Kagame ubu nayo nyene itorohewe. Ni mu gace rero ka ni Nyiragongo. Aha Nyiragongo uhavuze umunyarwanda ahumva ijana kwijana, kuko iri zina murumva ko agomba gusa na ya mazina yahari hakurya ya Kanyaru. Aha haratanguye hatera induru ngo ni kweri ki hitwa uku hakisanga muri Kongo, ariko sivyo nje kuvuga kubijanye n'izina canke igituma hari muri Kongo, ahubwo nje kubabwira amabi yaraye ishano ryaraye riguye kuri RDF izimbwebwe za Sarambwe hari mu gace ka Nyakagina. Video ya mbere reka ndabashire ku ruhande ndabere kukungene Wazalendo, kuko je nababwiye ati jewe simeze nk'ababanyarwanda nka za TV online zo mu Rwanda ziza ngo raporo mu Burundi ngo ishano ritashi Bujumbura ngo hari ngo kwa neva ngo sinzo kunuko kugira bacangamushe babe barahimbara Paul Kagame n'abasangira ngendo biwe babatumye. Iyi video iyi mubona nga aka video muri ko murabona ni Wazalendo bariko barinjira aha Nyiragongo. Aha Nyiragongo reka mbanze je mere nk'umyitinga nume manze mwumve kungera ba Wazalendo bonyene bivugira hano kariyo bagiye imbere yuko igitero sindamusiga, imbere yuko Ambuscade sindamusiga yagiriwe M23 mbwebwe za Sarambwe iba. Aha bariko barajayo baca muri zino nzira za gisirikare muca muvyumva namwe raba gatoya. Bonjour les frères, apa commandant des opérations wa Synergie Front Petit Nord Njole kona shuka Nyiragongo Ruchuru Synergie Nyiragongo Ruchuru tuko na shuka kwetu, tuko na rudia kwetu, ndio tuko na FRDC, tuko na chaka pori. Watu mkwe kimya, hakuna kitu kitafika. Sie watoto ya Kongo tuko pale kwa jua kupigana inji yetu sikamatiwe. Alors mkwe kimya, na nyinyi watu wenye yuko kote ya adui mujue ginji tuko na kuya kuwakomboa. Mkwe kimya, ina baomba ile. Ndibaza mwenyene mwiyumviye abani Wazalendo bako baravuga ati tunaenda Nyiragongo, turiko turamanukayo hariya. Iyi video rero ni video je naronse biri iki gitero canke Ambuscade y'aka gace ka Nyakagina Nyiragongo, aha ni mu maso ya Goma. Iki gitero ncari bwawe ati vyagenze gute? Aba M23 canke izimbwebwe za Sarambwe zaragiye muri aka gace ka Nyakagina n'imipanga ziratemagura icitwa cose ikirimwa. Bahereye ku bitoki, batemagura imyumbati, batemagura n'ibindi biterwa byo bigaragaza ko biduga hejuru bikagira akantu kameze nk'agasaka canke ishamba canke akantu kakabira, aho usanga umwasi w'umuntu canke kuko mu rugamba usanga umwe wese bisaba ko yinyegeza ajya bijya bita ngo kuvera. Avuga ati aba Wazalendo canke abafatanya bikorwa babo binyegeza ngaho kutugirira nabi, temagura amashamba yose. Vyagaragara ko ahantu bagomba bacumbike, ahantu bagomba bashinge iyindi kambi, ibindi birindiro, kuko ibirindiro vyabo
vyaraye birangiye. Iyi nkuru nayo nyene ndiko ndayiza ko ndayibashikiriza. Igituma bagize amabwa nuko bari bagiye gushinga ibirindiro ngo umutego hariya inyakagina inyiragongo. Byagenze gute rero? Bamaze gutemagura ibitoki nkuko mwabibonye, Wazalendo yabakubise ico bita ambuscade, yarabubiriye irabacucuma, ibashwiragiza nk'amasasu, iratemagura, irakubita gushika naho bavuga ati aha kabisa ndicujije igituma navuye mu gihugu cacu c'u Rwanda. Abagize ngo bararokotse, abagize ngo amasasu yarabafashe ntibashiramwo umwuka, baciye bajanwa na Wazalendo. Iki gikorwa mu gishimire Wazalendo nabo baba bari kumwe, kuko wahagaragaye cyane Wazalendo yacifata abo babagihema. Kenshi barakunze kwandika mu maraporo ya M23 izi mbwebwe za Sarambwe ngo barahonya, ngo bahonya ubwoko, ngo bica inzira karengane ibi na biriya, ariko Wazalendo yarayibagaragarije ko ivyo bavuga cyane cyane kuri Wazalendo iyo babatuka ngo na ba civile canke ngo nta ndero ya gisirikare bafise, n'abanyagihugu gusa ngo biyakiriye inkoho. Muhora mubona ibitutsi babatuka mu makomantere, canke niyo bakora bavuga ko abahari hakurya ya Kanyaru bavuga babatuka mu mazina atari meza cyane, aho babasuzugura ngo bo nta rugamba canke nta karanga ka gisirikare bafise. Ariko ku munsi wejo baraberetse ko ivyo bavuga ari ukubihenda ko, mu gihe abo imbwebwe za Sarambwe zafashwe n'amasasu zanka gushira nk'umwuka, ubwo nyene zace zijanwa ku masantre de santé yegereye ari ngaho hagufi aho babatwaye, aho hamwe hitwa aho twashoboye kumenya, hamwe hitwa Sebeka Ndosho. Aho niho ugiye bamwe mu mbwebwe za Sarambwe batashoboye guheramo umwuka, nimba ari babiri canke batatu, niho bariko baravurirwa, mugabo bakaba bacunzwe na Wazalendo nkuko bisanzwe, nkuko muca muvyumva. Bakize baca baba imbohe z'intambara, kandi bararekuriwe kubagira ko amatohoza. Iyi ni ambuscade yababaje RDF, irababaza umuzina munyarwanda wese, aho mu Rwanda bakubita gatoki bakavuga ati turasuzuguwe gukubitwa ambush, gukubitwa ambuscade na Wazalendo, iyo vyafuma basi bikorwa na ya coalition ya RDC. Hoho twovuza ati bariya n'inzobere mu vya gisirikare, babandi dusanzwe twita abasivile nibo badukoreye agasha nkaka. Rero nuko byagenze, Wazalendo yakubise ambush iteye ubwoba abasirikare canke imbwebwe za Sarambwe. Muri territoire ya Masisi, kwa kundi nyene muri wa muvuduko wa Chirombo Chisekedi, uko yababwiye ati je sinzosubira kunegosia n'abateroriste, sinzosubira guta umwanya wanje nja muri Amerika nji Doha, nzokwikorera akazi, nzohagurutsa, nzotangura gutera intambara yo mu kirere. Aho vyagaragaye ko asigaye akoresha indege z'intambara, harimo amasukoyi, hakabamwo n'amaCH4. Ibi rero ni mu gace ka Remeka, sekteri ya Katoyi, habaye bombardement zirengeye ukwemera. Nico twanababwiye ati iri joro canke umunsi itariki 2 no musi itariki 3 harabaye guhonya icitwa RDF, icitwa mbwebwe wese, imbwebwe canke inyenzi M23 ya Sarambwe barahona. Je nababwiye muze murabe kenshi, ntaragera kure, muze murabe kenshi M23 isohoye itangazo, baraye babavugusa gombe murabe incuro zose. Niriheruka barize ngo bakorewe ngo genocide mu Minembwe, nirindi riheruka bavuze uko nyene. Nubu mu tangazo basohoye, iryo tangazo ku batararibona ehengiri ngaha muri some hano, abatararibona ni musome ivyo bavuzemwo. Bavuze ko coalition FARDC ya Chisekedi nabo basangiye umurongo w'urugamba, bakomeza kubatera, kubabombarda, ngo cane ngo mbere ngo ikibababaje ngo nuko banabombarda ngo abasivile ngo badafata aba M23. Ibi nama nabivuze haba hano kuri Free Podcast TV canke kuzindi mbonesha kure dusanzwe dusangiye urugamba. Iyo bantumiye canke iyo bambajije kino kibazo kenshi nama nabibabwiye, mbe nabwe ko iki mutocibaza. Iyo izi mbwebwe za Sarambwe zifata uturere ziraririmba zikanifotoza, mukabona ngo zafashe ahantu, ibi mwama mwayibonye mu mafoto canke mu mavideo agenda atandukanye. Pima rero uzirase, pima uzicucume,
narababwiye zimeze nk'abateroriste. Umuteroriste aryoherwa asambura atega amabombe yica. Iyo nawe hashikiriwe kufata nk'umwana umwe canke umufata canke umufatira bamwe mubo nka muto yiwe baba basangiye urugamba rw'ubuteroriste, ararira akajonjogora akaboroga ukamengo ni umwana muto. RDF rero niko imeze. RDF hagezwe ko babacucuma baca basora itangazo ngo twagiriwe genocide, ibi bintu communauté internationale ni birabe nukuri birateye isoni. Ariko kubera bashizemwo uruhara rw'u Burundi, baratuza umuvugizi w'igisirikare c'u Burundi, umutama twubaha cane, ndamwubaha cane, yaciye abivuguruza butaraririye nawe nyene kukoresheje imbuga ngurukana bumenyi nkuko bigaragara hano. Aravuga ni muteshwe mute mu maramare, ahubwo mwe nta nisoni mubize. Je niko no bivuga, je birateye n'isoni ko n'umusirikare arira akaboroga nkuko mengo n'umwana mutoyi muzi cabajanye ku murongo w'urugamba. Nukuri amarira baboroga ba M23 canke zimbwebwe za Sarambwe abateye n'isoni. Jesse ndabivuge nkuko bitari, itangazo rya baratuza riri ngaha ukungene yabishikirije n'abakoresheje imbuga nkoranya mbaga. Ariko kimwe gusa abanyarwanda nibamenye izi systeme zo kuguma barira barasa barira bica abanyagihugu bagaruka kuvuga ngo ni FARDC n'abafatanya bikorwa na Wazalendo babihagarike, nibagwane mba biyemeje kugwana, bibananiye naho ni mutahe. Mugabo nkaca ndabibutsa ko hari ikintu bita droit de poursuite, bazobasanga mpaka i Kigali. Wazalendo yarasinyira avuga ati tuzobasanga mpaka i Kigali kubera turazi iyo umwasi wacu waje kutwicira abavyeyi, uruvyaro, imiryango yaje azanana. Inyuma rero yuko igisirikare cy'u Burundi bice mu muvugizi wacu abibeshuje, hari ayandi makuru ateye isoni. M23 kuri no munsi igenekerezo rya kabiri baraye baracucumwa, baraye barakora ibintu biteye isoni. Amakuru adushikira muri kano gatondo itariki 3 z'ukwezi kw'icumi umwaka n'unyene 2025 turiko turarangiza, dusigaje amezi abiri gusa tuje muri 2026. M23 zimbwebwe za Sarambwe ziko zirakora ibikorwa vy'ububwa. Iruhande yuko basanzwe bica, basanzwe bafata ku nguvu, basanzwe biba imiduga, amakinga, amamoto, ubu naho bariko bariba imiti, ibikoresho vyo kwa muganga vyose, ahantu hari ibitaro centre de santé vyose bako baragenda bapakira bakubita abaganga. Ugize ngo arananye bakamukoresha urusasu rumwe aho baba bagusoneye batagukubisa igipanga canke bwa bushoka bagenda bambaye. Imiti rero ku bitaro canke ku centre de santé ariko iriko iribwa cane nizi mbwebwe za Sarambwe, aho centre de santé iri ahitwa Miyano yaraye yibwe urukomba amazi. Ibi navyo tukabikesha umukomanda wa Wazalendo ari muri ako gace yitwa Mahacano. Niwe atanga umuco cane, niwe yabitubwiye, niwe abidushikirije atubwira ati imiti iriko irayibwa ni mutabarize abene gihugu, ubu uye bagiye kugwara canke babure ikiba seruka ko mu bijanye n'ubuvuzi, kuko ibitaro amasantre de santé ariko ariba. Iki vraiment aba M23 canke zibwebwe za Sarambwe ziriko zirabona kino kiganiro canke ziza kukibona, ubu n'ububwa ibi umusirikare ntavyakora. Mugenda mukabesha ngo muko murafasha ngo ubwo buce mwigaruriye mwaguze. Je ndavyita kugura kuko nta rugamba mwigeze muhagwana. Ubu uye mukaba mugeze kubicisha ingwara mu kwiba, mu kubasahura imiti isanzwe ibavura. Murazi ko mugenda murabakerera, abandi mugenda murabarasa, abandi bafatwa n'amabare perdi bari basanzwe bavugwa n'iyo miti. None ubu mwemwe muriko murayiha, muriko murayiba ku nguvu. Ni gikorwa giteye isoni, ni gikorwa c'ububwa cyane. Nta gitangaje kirimwo kuko nta gikorwa c'ubugabo mwofa mwarakoze, nta bugabo bubarimwo kubera ibintu byose mukora ni binyoma, muja gusora amatangazo atariyo kugira gusa mwiheshe icubahiro, mutera ubwoba abanyekongo n'abandi bantu batazi tekinike canke inkuru za gisirikare, batazi ibera ku mirongo y'urugamba, kandi mukibaza ngo amakuru muyashikiriza mwenyene, ama smartphone muyafise mwenyene. Hiyo hariho abantu bafise ama telefone ibibaye bashoye kubifotora canke kurungika amasanamu
canke utureresi natwe tukabimenya bikadushikira tutarenze kuba turi ku mirongo y'urugamba. Hagarika amajambo M23 mwambwebwe za sarambwe, hagarika amarira ni mugwane aho mbere benshi mu Rwanda bahinzwe n'umushitsi bikavuga ko mu gace ka Rubavu abanyagihugu bamwe bariko baringingwa ngo bimuke mugabo bidasa nkuko bahunze, ngo abafise imiryango mu tundi turere nka za Kigali n'ahandi ngo babareke bigire bave kuri izo nkengera. Aha ni mu gihe ivyo u Rwanda rukunze kwitanga ubwiringizi ngo ingamba z'ubwiringizi gwatwaye muri Kongo zasambuwe, ingamba z'ubwiringizi zasambuwe, izindi ziriko zirasambagurwa ku bwinshi aho na vya biduga bijejwe kuyovya canke gutesha controle indege n'amadrone n'ibindi bikoresho bikoresha ubuhinga ngurukana bumenyi ziriko zirasambagurwa. Amakuru rero nuko Wazalendo yaraye ikoze uwo muti yacucumye izi mbwebwe za sarambwe mu gace ka Nyakagina hariya inyiragongo aho amarira ari menshi cane kuri M23 izi mbwebwe za sarambwe, aho Wazalendo bagaragaye ninahaza bashima bakavuga ati iyi ni intango turakengurukira cane. Ijambo rya Wazalendo rero naje ryankanze, navuze ati Wazalendo noneho baragumutse, bavuze ati turakengurukira cane umukuru w'igihugu ca Kongo Felix Tshisekedi Chilombo, wewe yaduhaye uburenganzira ubu urugamba guguruwe. Avuga ati la guerre est ouverte. Si vya bindi Wazalendo ngo yashaka gutera intambwe ukazamva FARDC bagiye kudutegera canke batwise ayandi mazina ngo turiko turakora ibitajanye n'amategeko. Ubu turakenguruka ko Tshisekedi yabivuze ku mugaragaro atazosubira kuja mu biyago ibi na biriya vya Doha canke na Amerika. Ubu yatanguje urugamba kandi turakengurukira na bamwe abana bariya mu basanzwe bafatanya urugamba na leta ya Kongo cane n'aba banyonzi b'amadrone bariko baradukorera umuti. Aho drone murabizi drone zirahaca zigashwiragizamwo ivyo zishwiragizamwo zigacucuma abo zicucuma, hanyuma aba infanteri igisirikare gica hasi kikagenda kikaraba katakifishije bagaca babandanya bakora umuti. Amakuru ya Wazalendo, ibikorwa vya Wazalendo mu karere ka Nyakagina hariya mu maso ya Goma inyiragongo, amakuru nayo ayakurikira turiko turabandanya tuyabatohoreza, ariko turazi neza ko hari amakuru atari meza ku Rwanda, amakuru atari meza kuri izi mbwebwe za sarambwe, kuko nubu mu gatondo hazindutse haba imigwano, hazinduka haba ama bombardement. Reka tugende tubatohoreze, turagarutse tubashikirize ibindi bikurikira. Murakoze cyane bakunzi ba Free Podcast TV, ndizera ko dukomeza kubana 5 kuri 5. Mwe mwamaze kugira sabone canke subscribe turabakengurukiye, namwe mufatira ibiganiro hagati canke babarungikira amalink, mugende mugize subscribe canke sabone kugira ejo canke mu wundi mwanya nitwakora ikiganiro caba kiri live canke ibi du filma hama tugashirako, nitwabishirako muze kuba mu bambere batangura kubibona bitangura gushikira. Turabakengurukiye cyane rero, dukomeza twagura umuryango wa Free Podcast TV, tutibagira kugira sabone canke subscribe kuri Ingoma Magazine. N'urugamba rwo kwikingira mu gihe hariko harugagwa amashene nkaya menshi cyane y'agasakisaki. Ndusiba kubibabwira mu Rwanda mwarabonye ko nabamwe bari basanzwe babikora, intege nke zacitse, bamwe bagahitamwo kuja muri Amerika, abandi bagakomeza bakoresha imbuga zabo nk'imbuga za publicité kuko YouTube yabafatiye ibihano ibi na biriya, abandi nabo baca basimbira ku zindi mbuga bari basanzwe bafise akaba arizo bakorerako. Rero turabakengurukiye cyane, ata mwebwe nta twebwe. Ciao ciao.